Sacrament ge·sa Bangladeshni mingsinggipa band ong·aha, A·chik band. Ia bisongara minimum mamung ge·sa album release ka·aha. Ua album-onin ge·sa single ong·e ge·sa git release ka·na am·enga, bimungara Shoishob, Banglachi minga. Meghalayani A·chik manderang iako nike ma·sijanoba donga. Na·song chanchinabe ia Shoishob A·chikchi mai minga, iako na·songna anga aganatgen iminimko. Sacrament band-ni release ka·gipa album-ni gitrangko jerangan knakujaenga, ka·sabe na·simang uamangni YouTube channel-chi re·ange knabo. A·chik jat ong·e an·tangni jatrangnade dakchakna nangamo. Uarangko chanchie jerangan na·simang uamangni gitrangko knagen YouTube channel aroba dingtang dingtang platform-o, ka·sabe dakchakna gualnabene. Hai, dakode chinga da·o ia Shoishobko A·chikchi mai minga niangna. Ia Shoishobde ge·sa Bangla word ong·a. Ia Shoishobko A·chikchi translate ka·ode bi·sani salrang aroba chonmitingni salrang ine aganaha. Ia Sacrament band chonmitingni salrangko ra·e ge·sa git tariaha Banglachi. Ia gitara mikkang 1 June-ni wal 10 bajio uamangni YouTube channel-o release ong·gen. Ka·sabe na·simang knarimbo ia gitko aroba support ka·bo ia A·chik band-ko. Mitela pilakko.